Çağırayım mı çocukları? Gölge sizi çağırıyor. Gelin bakayım. Çabuk. Çabuk. Herkes gölgenin yanına. Herkes gölgenin yanına gitsin bakayım. Aferin benim çocuklarıma. Evet. Birbirinizi bunaltmadan sobaya da odun attı. Şimdi yanar cayır cayır. Aferin benim akıllı çocuklarıma. Havlayan bu bücürlerde bizi niye içeri almıyorsun? Evet. Bak gördünüz mü? Ne diyor biliyor musunuz size? Niye yaramazlık yapıyorsunuz? Niye almıyorsunuz dışarıda boş yere? Beni niye merakta bırakın gibi şeyler söylüyor. Şimdi köpeklerin giriş çıkışı yasak. Kediler girebilir. Ne oldu? Köpek. Yürü git. Sabahtan beri şaşkının peşindesin. Evet. Şaşkın. Şöyle benim şaşkınım acaba. Evet. İşeme sağa sola Efes. Ne olursun ya. Gerçekten sağa sola işeme. Ayıptır ya. Hiç bana yapma bana. Şaşkın. Gel. Gel benim çocuğum. Şaşkın. Yatak odasından uzak durun lütfen. Bari orayı pisletmeyin. Evet. Şaşkın yediniz mi? Bana doğru söyleyin. Ya sen oraya mı girdin ya? Sen oraya mı girdin ya? Gel, ne işin var senin orada? Garip misin sen? He? Sen bu evin garibi misin ya? Zimba başka şey kurulmuş. Evet. Herkesin bir yeri var. Sen de şöyle gözümün önünde dur. Evet. Evet. İstersen sobanın yanına git. Sen bilirsin. Bence orada dur. Ben de seni karşıdan izlerim. Anlaştık mı? Şu tablonun üstünden iner misiniz lütfen ya? Şuraya bak, gezdiğiniz yere bak ya. Bak ya oyuna çevirdiler ya.